bersama-sama Datuk Seri Dr. A. Samad dan juga dipanggil sebagai bapa saya dalam program ini, bapa ataupun Pak Samad ya. Okey, alhamdulillah pada pagi ini adik-adik sangat bertuah kerana dapat bersama-sama dengan salah seorang sastrawan negara yang sangat versatile. Maksud saya versatile itu kerana beliau bukan saja menghasilkan novel, tetapi beliau dapat menghasilkan dalam berbagai-bagai genre dalam bidang kesusastraan, daripada puisi, esei sastra, novel, cerpen, skrip drama pentas dan juga kritikan. Dia, kalau sekarang kita ada 14 orang sastrawan negara dan boleh dikatakan Pak Samad adalah salah seorang sastrawan negara yang versatile yang dapat menghasilkan dalam semua genre. Oleh itu, pada pagi ini kita akan menghayati dan juga menyelami perjalanan seorang sastrawan negara kita yang akan beliau kongsikan bersama dengan kita asam garam yang mungkin tidak dapat lagi, yang tidak mungkin kita ketahui. Mungkin boleh kita sama-sama menjadinya sebagai salah satu iktibar dan juga motivasi kepada kita untuk kita menghargai detik-detik penting tanah air kita dalam perjuangan-perjuangan, terutamanya kerana bagi saya Pak Samad ini salah seorang perakam sejarah, terutamanya detik-detik negara kita dalam mencapai kemerdekaan dan selepas mencapai kemerdekaan. Dan Pak Samad juga rapat dengan pejuang-pejuang, tokoh-tokoh pejuang kita yang seperti disebut tadi, salah seorangnya adalah Ahmad Bustamam, yang mungkin kita tahu juga, adik-adik juga tahu kan sejarahnya, dan mungkin dapat kita selami bagaimana perjuangan-perjuangan tersebut yang beliau rakamkan dalam karya-karya beliau. Oleh itu, soalan pertama saya untuk yang bagi Datuk ataupun bapa, hasrat bapa untuk menghasilkan novel Salina yang pada waktu itu Samad Said berusia 24 tahun. Bagaimana seorang anak muda yang bertekad untuk menghasilkan sebuah karya yang hingga sekarang, jika adik-adik baca tulisan yang terbaru yang dituliskan oleh Zainal Rashid Ahmad, terbitan Astro, mengatakan bahawa Samad Said merupakan sebuah novel Melayu yang sehingga sekarang tidak ada yang dapat mengatasinya. Pada usia 24 tahun, Pak Samad telah dapat menghasilkan novel itu. Boleh tak Pak Samad ceritakan sebersikit perasaan, hasrat dan juga tekad nak menghasilkan novel Salina pada waktu itu? Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ditanya saya, ya saya merasa apa yang saya lakukan ini adalah biasa saja. Tapi apabila ditinjau jauh di belakang, kita dapati bahwa menulis novel bukan mudah. Sebab biasanya kita harus mempunyai bahan. Dan bahan ini boleh digali daripada apa yang kita sendiri sudah lalui. Dan terkadang-kadang kita meminjam bahan-bahan orang lain, menukar di sana sini dan merendahkannya dan menghasilkan sebuah khazanah yang baru. Waktu saya menulis novel yang pertama, sebenarnya ia digerakkan oleh peraduan menulis novel yang pertama oleh Dewan Bahasa dan Pustaka. memang hadiahnya itu lumayan, tapi saya menulis waktu itu bukan karena hadiah itu, tapi saya pikir udah karena iklim hidup
seni saya itu sendiri. Waktu saya berusaha belasan tahun, saya tinggal di Singapura, dan waktu itu pun sudah dibekalkan oleh experience yang sangat luar biasa. Orang tidak lalui itu zaman perang Jepun. Dan tidak saja pembomannya itu, juga kita melalui kesukaran hidup di zaman itu 3 tahun lebih. Dan mungkin itu yang menjadikan saya itu agak dewasa cepat. Dan saya mengetahui tentang keanehan hidup, kegairahan hidup, dan juga keterbatasan hidup. Waktu itu saya tidak begitu sedar, tapi alhamdulillah, oleh karena saya waktu gagap yang segagap-gagapnya lah, payah saya untuk bercakap dengan orang. Saya ingat, sehingga saya dekat school certificate, saya masih juga gagap waktu itu. Dan cita-cita saya yang pertama waktu itu adalah menjadi orator. Itu cita-cita besar saya lah. Saya ingin menjadi seorang orator. Dan saya pergi itu jam di Singapura, saya pergi berhadapan dengan laut, tunggu ombak bergulung, ombak mengempas, dan saya akan menjerit sekuat-kuatnya untuk mengatasi rintangan gagap saya. Saya tidak tahu apakah itu berhasil atau tidak, tapi yang saya tahu ialah apabila saya dihantar ke England menemui ahli ucapan, speech, memberitahu bahwasanya orang gagap tidak gagap kalau dia nyanyi. Jadi itu saya pun berlatihlah sendiri menjadi biduan, dan saya sempat masuk bintang radio Singapura dikalahkan oleh M. Bakri. Dengan lagu Patah Hati, Tumbang Harapanku. Dan saya masuk dalam bidang lagu itu lebih untuk mengatasi gagap saya. Saya masuk dalam satu kugiran di Singapura, di Queen Street, namanya The King Rangers. Dan saya menjadi salah seorang biduan, dan saya nyanyi lagu Hindustan saja. Tum Merah Chand, Mai Teri Chandani, Nahi Dil Kala Gana, Koi Dil Lagi. Semua lagu Hindustan saya waktu itu kegilaan film Hindustani sangat kuat, sehingga timbul hasrat kalau boleh nak kawin dengan bintang-bintang Hindustan, Munawar Sultana, Rehana, itu tidak berlaku lah, itu khayalan saja. Tapi yang penting ialah saya kira adalah kita berpeluang melalui hidup. Terkadang-kadang gelombang kehidupan itu sendiri yang memberi kita
ruang. Saya lahir di Melaka, sebenarnya lahir di Melaka. Kadang-kadang orang kata di Singapura, tak kira lah mana dia bumi Tuhan. Dan sekolah saya seluruhnya di Singapura. Saya antara anak orang Melayu 40 orang yang pertama terpilih untuk belajar di sekolah Inggris. Dengan segala susah payah, alhamdulillah menjadi. Tapi cita-cita saya waktu itu ialah untuk mengatasi gagap saya, mengikuti saranan bahwasanya orang tidak akan gagap bila dia menyanyi. Dan kerana itu sampai sekarang ya suara saya sedap sebenarnya, tapi saya simpan. Saya menyanyi lagu-lagu Indonesia, Dewi Manja, Tinggi Gunung Seribu Janji, nyanyi Hindustan, Hamdat ka Apsana Dunia ke Sungai Dengge. Tapi yang penting ialah akhirnya keinginan saya untuk merakam kehidupan. Dewan Bahasa mengadakan pertandingan menulis novelnya yang pertama tahun 60-an saya kira, dan saya menulis novel yang tidak mengikut yang disyaratkan. Dewan Bahasa ada menyarankan ataupun mensyaratkan bahwasanya yang masuk peraduan itu harus bercerita tentang muhibah lah. Itu sebab Hasan Ali tulis tentang Hasan Ali dan beberapa orang. Saya langgar itu, saya tidak masuk dalam jalur yang disyaratkan, tapi oleh kerana kekaguman yang mengadilinya mendapati ini sebuah novel yang tidak wajar ditentukan oleh temanya, tapi oleh cara saya bercerita sudah mencapai ke tahap seperti karya yang di barat. Tidak lagi zaman Abdullah Siddiq ya, zaman Semera, zaman Harun Aminah Rashid, di mana novel setebalnya adalah 80 muka. Saya langgar itu sampai 500 muka lebih. Jadi itu satu kekejutan yang munasabah. Tadi semenjak itu saya memang melalui kehidupan yang payah, zaman Jepun dan zaman capai itu kemerdekaan, zaman rusuhan, dan akhirnya sampai ketua pun saya ikut juga berdemonstrasi PPSMI lah, bersih. Orang tua yang tak tahu duduk diam, dia selalu mau di tengah jalan. Sampai sekarang katanya ada satu demonstrasi besar, sudah orang bisik supaya saya ikut berada di jalan raya. Saya pikir eloklah saya duduk di rumah sajalah, di atas tika sembahyang. Umur saya sudah itu 88 umur saya. Tapi kekurangan, maka orang tua seperti saya masih tapi di hadapan saya ini semuanya wira. Saya hanya ingin menceritakan sedikit tentang hasil
terjentuhnya memecara saya baca sampai sekarang saya baca di Old Man and the Sea berapa tahun sudah, tapi saya masih membaca buku itu, dan saya membaca terkadang-kadang yang hanya yang unggul saja, yang masterpiece, dan saya suka membaca berulang. Kalau di Indonesia Anantatur, Ikrar Negara dan seumpamanya, dan kita selalunya dan kita mendalaminya seakrab mungkin, sehayat mungkin. Itu tidak ada orang yang boleh ajar pada diri kita sendiri. Tapi ada satu hal yang barangkali menghalang merak seorang ialah dari segi pendapatan. Saya tidak tahulah kalau Anda tulis buku yang berseni itu tidak ada segi ada apa-apa, tapi kalau khayalan futuristik soal dia jadi daripada haiwan dan seumpamanya sampai sekarang. Jadi Anda kena sendiri, dan saya memang sekarang ini tidak banyak menulis walaupun bahan begitu banyak. Tapi tidak banyak pun saya ada 200 buah puisi bersih yang belum diterbitkan. Itu tidak banyak tuh. Masih ada sebuah puisi bersih yang tidak diterbitkan karena tidak ada penerbitnya. Jadi saya sendiri harus berusaha untuk menerbitkannya. Dan sementara itu hidupan saya harian agak biasa. Saya tidak lepas daripada buku duniawi juga. Dan saya membaca hanya buku-buku yang masterpiece saja. Saya tidak baca. Cuma terkadang-kadang saya mau tahu jarak pencapaian dunia seni kita. Saya baca buku-buku yang biasaan saja untuk melihat, untuk membandingkan dengan buku-buku yang bermutu. Dan saya harap itu akan semua. Kita tidak pakai sebenarnya buku yang kita kan buku itu klasik, dan kita berulang kali sehingga kita tahu selok belok bagaimana buku kita mempelajari tentang orang yang menulis sejarah hidup orang itu, zamannya, keadaannya dan seumpamanya. Sebab kesusastraan ialah upaya kita untuk memahami seluruh gerak kehidupan dalam zaman kita. Itu kan. Terima kasih kepada banyak juga sebenarnya yang sana di sini. Tapi ini tu soalan kepada adik-adik semua mungkin yang tidak ingin tahu dari tentang yang asli, bukan gagal. Untuk saya dari untuk kawan-kawan seperti kawan kita tadi sekitar Jepun masa itu dengan menyerang tanah Melayu termasuk juga, dan itu menyeragap, dan sejak itu orang gagap untuk di situ lagi membina diri dia untuk mengatasi gagap dia, tetapi untuk menunjuk buktikan bahawa hilang atau boleh diatasi. Okey, tadi kawan kita telah baca banyak biodata dan juga buku-buku. Kalau saya nak tanya, banyak sebenarnya, bukan saja tentang Salinah, dan sehingga sekarang Salinah juga merupakan sebuah novel yang bukan saja novel terbaik, tetapi watak Salinah itu juga sebuah watak yang sangat misteri dan sangat menarik untuk kalau pengkaji untuk dikaji dan untuk
pembaca untuk dibaca. Tapi sayang, tadi saya berwhatsapp dengan urus dia, Puan Syafiqah, memaklumkan untuk dia membawa novel Salina di hadapan ni untuk saya perkenalkan. Tetapi novel tu merupakan novel ulang cetak oleh pihak Dewan Bahasa dan Pustaka, tetapi telah habis jualannya. Cadangan saya di sini, adik-adik semua, sepanjang hidup kita ni, kalau tak baca novel Salina, kita rasa akan hidup kita akan rugi. Saya pesan, cuba cari lepas ni. Kalau ada di pusat sumber atau perpustakaan sekolah, cuba dapatkan. Kalau tak ada, cuba cari. Rasa novel Salina masih ada lagi dijual. Dan bukan saja Dewan Bahasa dan Pustaka menerbitkannya, juga ada pihak-pihak tertentu, termasuk juga Wira Bukit juga ada menerbitkannya. Saya cadang cuba cari dan selami novel Salina itu. Sangat menarik. Ya. Saya beralih kali daripada novel, saya akan beralih satu soalan yang dasar. Sebab untuk pengetahuan bapa, adik-adik kita semua di anak-anak di rapat kita semua ini merupakan tokoh-tokoh, bakal-bakal tokoh pemimpin negara. Sebab kita tahu mereka berasal daripada Kolej Melayu Kuala Kangsar, yang juga telah banyak melahirkan pemimpin-pemimpin negara, dan juga antara Kolej Melayu yang terawal mendidik pemimpin-pemimpin negara kita. Tetapi di sini kita nak tahu pandangan bapa dan juga akan membuka mata kita. Kenapakah karya sastra itu penting untuk kita baca, untuk kita hayati, dan seterusnya mungkin lebih jelas lagi, apakah pentingnya karya sastra kita ataupun sastra itu dalam kehidupan seseorang, walaupun mereka bukan pelajar sastra. Mungkin mereka seorang ahli politik, seorang doktor, seorang jurutera, tetapi kenapa mereka kena mengenali sastra? Ya, saya kira yang tahu dalam kita tidak boleh menyeluruhi semua bidang. Ada orang bidang tertentu, ada orang masuk dalam bidang tertentu. Saya misalnya tidak boleh melalui kehidupan Ahmad Bustamam. Ahmad Bustamam berjuang masa dia student lagi untuk memerdekakan negara. Dan saya di Singapura mempunyai iklim yang lain, dan saya tidak boleh tadi. Jadi biasanya kita membaca hasil itu karya yang baik ialah untuk melalui kehidupan orang yang telah melaluinya dan mempelajari rintangan-rintangan, bagaimana orang-orang itu mengatasi rintangan-rintangan itu. Dengan pendek maksudnya kita memperluas ruang kehidupan kita. Kita tidak boleh jadi seorang nelayan kalau kita duduk di bandar, kecuali kalau kita mengail di tepi tasik lah, itu saja. Tapi setiap orang mempunyai bidang kehidupannya sendiri yang terkadang-kadang ditentukan oleh pelajarannya, tahap pelajarannya, iklim tempatnya tinggal, ataupun bermula dengan itu keluarganya, dia itu mewarisi. Dan saya di tengah bandar Singapura, hidup saya di sekolah di Kutub Khana. Masa saya umur belasan tahun, saya pergi dekat Junior Rifles Library. Junior Rifles Library itu taklah banyak buku, habis saya baca. Sampai librarian dekat sana kata, "You have read all the books." Sebab waktu itu buku taklah sebanyak sekarang. Enid Blyton sangat. Kan, you boleh baca Enid Blyton satu hari 3 buku. Jadi itu yang saya lakukan. Tapi kecenderungan saya ialah heavy literature, kesusastraan yang berat, oleh Dostoyevsky, oleh Hemingway, oleh Leo Tolstoy, oleh Norman Mailer.
Jadi benda itu setiap kali kita baca berarti kita memperluas ufuk kehidupan kita. Kita tak boleh jadi orang tua dengan laut. Ada lausin yang menterjemah orang tua dengan laut pun dia tidak begitu terbiasa sangat dengan itu laut. Tidak semacam Arinawati. Arinawati memang orang laut. Tidak juga Isa Haji Muhammad. Isa Haji Muhammad orang darat. Hidup moden yang sentiasa, tidak juga seperti Ahmad Lutfi. Ahmad Lutfi melalui kehidupan yang yang songsang dalam arti kata yang baik. Dia tulis subuh di tepi laut, hoki, Geleng Serai Karam. Saya Hamzah Hussein tulis dunia itu rumah aku. Dan saya tidak pikir Anda semua, saya rasalah, saya tidak pikir Anda semua itu baca itu. Jadi Anda telah kehilangan satu fasa kehidupan yang tersia-sia. Padahal kehidupan itu ada. Tentu saja Anda tidak melalui kehidupan zaman Jepun, sebab iklim sudah itu agak berubah. Tidak mustahil akan ada peperangan, tidak mustahil. Tapi sejauh ini ada mekanisme rundingan di bangsa-bangsa itu bersatu, menghalang berlakunya pertarungan. Kecuali di tempat-tempat tertentu lah, di Timur Tengah misalnya, ataupun di tengah keluarga diraja yang ingin mewarisi kuasa dengan cepat. Anda barangkali baca ada seorang anak raja Arab yang dibunuh. Kebetulan dibunuh di tempat kita, ini dekat dia datang antar orang untuk membunuh. Sedangkan perebutan kuasa itu adalah di negara Arab yang sekarang sedang membetulkan mekanisme pentadbirannya. Sebab semua orang tidak tahu siapa yang wajah macam kita yang berlaku itu sekarang. Kita tidak tahu, sekejap kita dengar orang ini yang berkuasa, sekejap Perdana Menteri kita yang baru Muhyiddin, sekejap Dr. Mahathir, sekejap ada pemimpin in waiting Anwar Ibrahim. Nah, jadi kecelaruan itu barangkali kita tidak begitu ambil berat tentangnya, tapi kita harus tahu bahwasannya dalam kehidupan yang kita lalui ini ditentukan juga oleh inti-inti peristiwa yang besar ini. Sementara ini okelah Anda ada di sini untuk melalui satu sistem pendidikan yang memungkinkan Anda nantinya mendapat jawatan-jawatan yang baik lah, ya, baik memulakan itu keluarga, mengulangi semula kehidupan datuk nenek kita berulang. That's life, itu kehidupan. Jadi saya pikir pembacaan novel adalah menyingkap setidak-tidaknya langsir bilik. Dunia itu besar sangat, langsir bilik. Tengok apa ada dalam bilik ini. Ada buku-buku lucah kah? Atau ada susunan buku agama. Siapa yang tinggal di dalam dan begitulah. Dan modal untuk dibelakang demi diri. Okey, terima kasih. Kita harus tapi untuk kehidupan orang lain. Kita mungkin tidak dapat menyelami kehidupan seorang nelayan ataupun kehidupan seorang ahli politik ataupun seorang ahli korporat, tetapi melalui karya sastra yang menceritakan tentang kehidupan seorang penelayan, kita dapat tahu dan kita dapat menghargai dan juga
mengetahui pengorbanan seorang nelayan seperti kata tadi yang berulang kali bapa sebut, iaitu Hemingway, The Old Man at the Sea. Okey, saya kata janji tadi saya nak buka kepada adik-adik semua dan juga tuan-tuan dan puan-puan. Mungkin ada karya-karya yang adik-adik pernah baca yang ingin tahu lebih lanjut lagi kan, atau mungkin ada tahu kehidupan seorang Ihsan Mat Said. Oleh itu saya dengan ni adik-adik jika nak bertanya soalan kan, yang lain selain daripada adik-adik daripada MCKK ada? Ataupun guru-guru, dipersilakan. Okey, dipersilakan. Perkenalkan nama untuk kita tahu dari mana dan siapa namanya. Wabarakatuh. Nama saya Muhammad Danish. Jadi soalan jadi siapakah atau apakah inspirasi Pak Samad untuk menghasilkan karya-karya Pak Samad? Siapakah atau apakah inspirasi Pak Samad? Sebenarnya yang menjadi guru dan agak merangsang. Kita tahu dalam kehidupan kita ni jadi buku khususnya novel membuka tingkat-tingkat lain. Dan kita masuk dalam itu lebih agak bijaksana lah. Kita dihiburkan, kadang-kadang kita disedihkan. Mereka yang kalau sempat membaca Fyodor Dostoyevsky, ini memang kisah-kisah lucunya, ada judi, rompakan dan seumpamanya yang berlaku di Rusia di zaman Fyodor Dostoyevsky. Tapi sekarang ini novel sudah tidak lagi begitu banyak yang mengkisahkan tentang kehidupan yang total, yang tulen. Apa yang berlaku ialah penciptaan kehidupan itu sendiri. Tidak pengambilan langsung. Malah kalau ramai saya pikir orang yang membaca buku-buku tentang manusia jadi daripada haiwan misalnya. Ramli Awang Mursyid. Ramli Awang Mursyid adalah penulis yang saya rasa terbanyak dibaca orang. Setiap tahun mesti ada sebuah novelnya. Aneh, saya baca novel itu. Saya baca novel Ramli Awang Mursyid. Setiap tahun dia ada. Sekarang saya pikir dia sudah tulis 43 buah novel. Bukan saya membaca, bukan apa. Saya ingin tahu kenapa orang membaca novel itu. Jadi berarti orang di luar daripada realitas kehidupan, orang tidak senang dengan apa yang sedang berlaku. Orang mencari kisah-kisah hidup yang lebih khayal, yang lebih berkelana, adventurous, berkelana. Karena kehidupan yang ada ini sekarang sangat menjemukan bagi orang-orang yang berpikir. Sebab kalau kita tengok dunia sekarang adalah dunia kuasa, ya, tonggang balik, pergi balik. Siapa duduk di atas? Tidak terselesaikan. Jadi perjuangan adalah perjuangan pangkat saja, tidak perjuangan untuk rakyat yang sebenar. Belum sempat mengatur hidup, ya orang lain sudah naik. Dan ini masalah yang sangat merungsingkan saya. Sebenarnya saya ikuti dan pada satu tahap saya ikut juga mengalir bersama para itu bersih dengan harapan bahwasanya saya ikut baik iklim
dunia hidup kita. Hingga sekarang tidak berlaku lah, orang lebih suka menjadi pemimpin daripada dipimpin. Itu. Okey, tadi soalan tu dah jawab jelas, iaitu membaca. Rasa bapa pernah juga mengeluarkan kenyataan dan juga pernah juga sebarkan. Ada 3 perkara. Ya. Membaca pernah bapa pernah keluarkan kenyataan tersebut. Membaca dan keempat, itu jika kita ingin menjadi seorang penulis. Ya. Okey. Soalan seterusnya jika ada. Okey, disilakan, Dek. Jadi bapa dan semua di sini, kami di IAB juga ada mengkaji karya-karya sastra. Jadi salah satu komponen ni yang kami belajar mengenali pengarang itu sendiri. Jadi kami ada menjalankan, kami ada tengok wawancara Pak Samad dengan wartawan dan sebagainya. Dan kami mendapati Pak Samad ni seorang pengarang yang bersifat sangat filosofikal. Kan karya Inggeris, The Old Man and the Sea, Ernest Hemingway, anak mak lila gila kan. Jadi saya nak minta pandangan Pak Samad tentang salah satu falsafah yang digunakan dalam karya anak mak lila gila ni, iaitu falsafah rumah tu. Rumah yang nampak seperti rumah lain, berdinding litup, beratap, tapi pintu di bawah. Apa pandangan Pak Samad tentang falsafah yang digunakan tu? Sebab pastinya Pak Samad dengan pengalaman Pak Samad ada pandangan yang berbeza daripada kami kan. Jadi kami nak tahu. Ya, yang pertama kita harus tahu tidak semua orang diberi bakat. Tidak macam tidak payah dia agak mengikuti kesusastraan di tahun 50-an oleh kelompok beatniks. Next itu dia menulis apa saja yang berdetak dalam dengan tidak mengisahkan grammar, tidak mengisahkan apa yang sedang berlaku itu dirakamkan seadaan dengan segalangan dan tapi ada di negara-negara tertentu bahwasanya satu inti menentukan Indonesia, revolusi Indonesia misalnya melahirkan itu Anantatur. Di sini saya tidak tahulah, saya tidak berani. Tapi saya pikir iklim di negara kita memang mengharapkan penulis turut merakam tidak saja apa yang sedang berlaku, tapi memberi jawaban-jawabannya sendiri. Itu yang saya sedang, yang selalu itu lakukan. Tetapi tidak bertabir-tabir macam hujan pagi. Hujan pagi adalah kehidupan saya sebagai seorang wartawan yang merasa kita tidak lagi bebas untuk bersuara. Semua suara kita akan diterima orang politik kehidupan kita. Jadi itu tidak menenang hati saya. Jadi saya tidak-tidaknya sebagai bukti bahwa dalam satu waktu dalam kehidupan kita masyarakat lain tidak dibolehkan untuk bersuara dengan jujur, dengan lepas, dengan penuh hati yang bersih. Tapi kadang-kadang kita tidak boleh menyatakan sesuatu secara langsung. Jadi kita bersembunyi di sebalik gunung, bersembunyi dari dalam rimba misalnya, ataupun kita menulis kisah-kisah yang barangkali penuh dengan mitos untuk menyatakan apa yang kita pikir tentang apa yang sedang berlaku.
Tapi pokoknya ialah penulis, seorang sastrawan cuba menghadirkan realitas yang ada yang terkadang tidak terpandang orang. Dia tidak terpandang, dia tidak itu. Jadi kita membuat asal. Ambil misalnya Ernest Hemingway, apa dia cerita tentang orang tua dengan ikan. Dia pergi tangkap ikan di tengah laut, di Old Man and the Sea. Buat apa? Tapi dia ingin menceritakan bahwasanya kehidupan ini adalah gelora, ribut, ombak, ikan buas, dan orang tua. Bukan orang muda, orang tua. Dalam iklim kehidupan yang bergelora itu, orang tua terpaksa berhadapan dengan kehidupan, mencari makna hidup itu sendiri. Okay, terima kasih. Tadi ada satu soalan yang sebenarnya ada satu soalan lain, iaitu tentang novel Anak Mak Lela Gila, tulisan Pak Sako. Kalau boleh Bapak ceritakan sedikit mungkin hubungan Bapak dengan Pak Sako sewaktu di utusan. Mungkin mereka nak tahu tentang latar belakang sedikit tentang Pak Sako. Isa Haji Muhammad ni dia suka memori. Ingat apa tu, ikut dia lah pergi ke ada satu dansol begitu dekat HM Shah, dekat DPJ. Dia bijak memikat mem-mem tua lah, mem-mem muda susah dapat kan. Jadi dia pergi dekat mem-mem tua, dia bercakap apa-apa. Tiba-tiba kita tengok dia sudah berada di tengah pentas berdansa. Jadi bila lepas itu saya tanya, Pak, apa yang aku bukan apa, aku nak tunjuk aku dah peluk orang putih, mem orang putih, dia kata. Itu rasa bangganya seorang insan Melayu yang pernah dijajah orang putih sekarang meragut berdansa di tengah ramai dengan orang putih. Itu rupanya di belakangnya. Tapi Isa Haji Muhammad ada kisah yang lain. Dia susah juga kita nak percaya, dalam arti kata kehidupannya yang memang susah. Saya ingat hari jadinya yang keberapa, Sama Ismail beri saya duit RM200, tahun-tahun 60-an, hebatlah. Suruh beli saya hadiah, itu baju Filipin. Dia suka yang baju Filipin yang ada renda sebab itu. Saya bilang sama Ismail, bagi dia saja duit lah, jangan belikan. Nanti baju itu tak sempat dia pakai 2-3 kali pun. Sama tak percaya, sama Ismail lah. Engkau uruskan. Saya uruskan, saya belikan satu kemeja bergaya Filipina. Hari ini saya kata dekat Isa Haji Muhammad, Pak, ini hadiah daripada wartawan ulung Samad Ismail kepada Bapak sebagai hari jadi. Besok pagi dia pajak akan dia punya baju tu. Dia bukan pakai pun. Dia pajak. Tadi sama Ismail jumpa dekat saya. Apa ni, aku bagi dia baju supaya pakai. Dia pergi pajakkan. Saya bilang dekat dia, Isap hanya perlu singlet. Dia tidak perlu baju Hawaii yang berenda-renda. Dia perlu makan. Sebab itu dia itu pajakkan benda itu. Dia kesusahan Isa Haji Muhammad di tahun-tahun yang mewah. Bukan di tahun-tahun yang susah, di tahun-tahun yang mewah. Jadi itulah. Saya pikir sampai sekarang pun sastrawan taklah begitu senang. Kecuali kalau bukunya entah bagaimana dalam misteri kehidupan digunakan sebagai teks buku sekolah. Okay, itu sedikit tentang latar belakang pengarang Anak Mak Lela Gila ataupun lebih dikenal sebagai itulah Pak Sako. Okay. Ada soalan yang lain? Jika ingin dikemukakan,
dikongsi ataupun ada pandangan yang lain? Okey, disilakan. Adik, datang ke depan ya. Okey. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Haikal. Saya ada dua soalan untuk Pak Samad. Soalan pertama, Pak Samad terkena dengan seorang yang suka menyelitkan unsur erotik dalam karya. Sebagai contoh, Watak Zakiyah dalam Langit Petang dan dalam novel Salina. Soalan saya, adakah sebab, apakah inspirasi ataupun sebab Pak Samad selalu menyelitkan unsur erotik dalam karya? Adakah Pak Samad meletakkan diri Pak Samad dalam novel tersebut ataupun Pak Samad ada macam personal engagement dengan sampai ke semua karya unsur erotik? Itu soalan saya pertama. Gunakan teknik yang lain daripada aliran kesedaran yang menjadikan karya dalam khayalan. Saya kurang jelas apakah yang dimaksudkan dengan watak tersebut tenggelam dan kenapa Pak Samad gunakan teknik dalam novel itu? Terima kasih kepada adik yang bertanya. Satu tentang unsur erotik. Tapi bagi saya peribadi juga sebagai pembaca karya, tidak ada karya unsur erotik. Itu di sini Langit Petang yang mungkin tentang Ya, Langit Petang ada. Tidak bolehlah bahwasanya yang mempunyai yang singkat. Jadi kerana itu dia mau sebanyak hidup, sebanyak yang harus hidup bangsa yang sudah dapat mengisi apa maksudnya, apa yang kita isi dalam kehidupan itu yang penting, bukan usia kita yang panjang itu yang penting. Kita boleh dari usia panjang yang sia-sia saja, yang memudaratkan itu masyarakat. Kita boleh jadi macam Khairil Anwar, singkat, sekali berarti sudah itu mati. Puisinya Aku Ini Binatang Jalang. Jadi kita didatangkan, saya sendiri selalu agak bertanya diri saya, mengapa saya yang terpilih untuk datang ke dunia ini? Barangkali ada orang-orang lain yang lebih berhak untuk datang ini. Tentunya yang pertama kita dihadirkan di dunia tentunya untuk melalui segala ranjau dan gunung kebahagiaan. Jadi tidak semua orang yang boleh datang di dunia ini. Tentu ada pilihan-pilihan tertentu yang rahasia yang kita tidak tahu. Jadi manfaatkanlah kehidupan ini sebaik-baiknya. Kalau dapat senikmat-nikmatnya. Jadi itu saya pikir yang sangat penting. Itu satu simbolik yang tidak bagus, no? Tapi dia punya gelas, bukan saya. Tapi simbolik itu untuk dia, bukan untuk saya. okey. Itu kalau dalam dunia Melayu ada tanda-tandanya kan. Okey. Terima kasih. Tadi ada penjelasan tentang Langit Petang yang adik-adik tanya tadi kan. Mungkin dapat memahaminya. Tapi lebih jelas mereka tanya tadi tentang Langit Petang tu tentang teknik yang bapa hasilkan. Dan mungkin bapa boleh kongsikan sedikit pengalaman bapa. Selepas ni saya kalau mengikut Rustia ada kuis untuk adik-adik pelajar kita. Tapi saya nak lebih mendalami tentang Langit Petang tadi. Unsur erotik yang bapa tampilkan dalam Langit Petang tu sebab apa, dan juga teknik yang bapa gunakan ataupun proses kreatif bapa sewaktu menghasilkan Langit Petang tu, ataupun kenapa bapa menghasilkan Langit Petang dengan keadaan Zakiyah ya sebagai seorang perempuan yang dipergunakan. Ya, saya pikir yang wanita itu adalah gambaran neraka di dunia.
yang lelaki ini itu adalah merupakan nikmat yang singkat. Jadi dalam kehidupan bukan usia itu. Walaupun kalau boleh kita mau umur panjang, tapi jangan umur panjang yang sia-sia, umur panjang yang bahagia. Tapi kalau umur kita singkat yang bahagia, itu pun sudah baik sebab saya pikir kita mempunyai rahasia yang kita tidak tahu. Kenapa kita terpilih untuk datang di dunia ini melalui satu sistem pendidikan yang mengarah kepada untuk cari makan saja sebenarnya. Cari makan. Jadi kita artinya dibenarkan sebentar untuk datang ke dunia ini melalui kehidupan yang singkat. Kalau boleh, singkat yang bermakna. Kalau biasanya panjang yang sia-sia, kita mau singkat yang bermakna. Lebih baik daripada usia panjang yang sia-sia saja. Jika kita misalnya kita berumur panjang, tinggalkan lista hutang kita kepada anak cucu. Itu tidak baik. Tapi kalau kita umur pendek pun kita tinggalkan itu hartanah untuk anak cucu kita. Itu baik. Jadi oleh karena jawaban tentang kehidupan ini kita tidak tahu. Tapi karena kita sudah dihidupkan, kita terpaksa melalui pelajaran sebenarnya untuk bersedia untuk hidup. Itu pelajaran ini kita ingin sijil itu ya, untuk hidup supaya dapat bekerja dan mengulangi apa yang telah berlaku berabad-abad. Okey, baiklah. Atas penjelasan tersebut mungkin dapat dihayati melalui watak-watak dalam langit petang. Saya dimaklumkan oleh Urustia sebentar tadi melalui WhatsApp, ada kuis untuk adik-adik kita. Mungkin jika tidak ada soalan lagi ataupun jika ada soalan lagi, kita jedahkan seketika untuk kita bagi laluan kepada pihak penganjur ataupun Urustia untuk bertanyakan soalan kepada adik-adik kita. Dipersilakan. Okey, ataupun ada perubahan? Okey, kuisnya telah dihantar melalui WhatsApp kepada saya. Soalan ni hanya boleh dijawab oleh adik-adik dari MCKK ya, pihak Urustia. Tiba-tiba hanya pelajar daripada MCKK. Maknanya Aris dan juga Ipian tidak boleh menjawabnya. Okey. Soalan pertama. Okey, ada hadiahnya, tapi boleh tak maklumkan apakah hadiahnya? Buku karya Pak Samad atau selain-lainnya, okey. Ada 5 soalan. Termasuk satu soalan tadi akan diberikan kepada adik yang membaca perkissahan tentang Samad Said. Okey, secara automatik telah akan mendapat hadiah. Soalan pertama. Bersedia ya? Saya akan ulang 2 kali soalannya. Siapa yang ingin menjawab dengan segera akan angkat tangan. Tetapi yang menentukannya pihak Urustia. Soalan pertama. Apakah maksud singkatan ASN? Saya ulang lagi sekali ya. Apakah maksud singkatan ASN? Saya lihat adik ya. Yang ni okey. Yang pandang belakang tu. Okey? Boleh cuba? Di hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Haziq Al-Sadikin bin Muhammad Bakri. ASN merujuk kepada Anugerah Sastrawan Negara. Anugerah Sastrawan Negara. Ada yang menggelingnya? Kurang tepat. Okey, saya bagi peluang kepada yang kedua tadi. Yang angkat tangan.
Jawapan sama, maknanya kurang tepat. Okey, bagi peluang kepada adik kita. Anugerah Sastrawan Negara tadi. Kurang tepat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam tuan. Nama saya Muhammad Arif. Saya ingin mencuba nasib saya. Jawapan yang saya rasa sesuai dengan ASN adalah Angkatan Sastrawan Negara. Okey. Soalan itu bukan kurang tepat tetapi tersasar jauh. Okey. Seterusnya yang ingin mencubanya ataupun guru-guru pun boleh. Ya, guru-guru pun saya bagi peluang. Okey, cuba saja. Okey. Kawan kita tadi Anugerah Sastrawan Negara. Tepat tetapi kurang tepat. Maksud saya kurang tepat. Maknanya hampir-hampir. Boleh cuba di sekitar tersebut. Okey, dipersilakan. Boleh. Ada mic. Assalamualaikum. Nama saya Wan Afiq. ASN merujuk kepada Anugerah Sastera Negara. Anugerah. Sastera Negara. Okey, kalau mengikut perkiraan saya tepat. Betul urus dia? Okey. Tahniah diucapkan. Okey, terima kasih. Kita teruskan dengan soalan kedua. Saya bacakan. Nyatakan Sastrawan Negara A. Samad Said merupakan penerima Anugerah Sastera Negara atau ASN keberapa? Dan pada tahun bilakah beliau menerima anugerah tersebut? Ada dua soalan di sini. A. Samad Said merupakan Sastrawan Negara yang keberapa dan pada tahun berapakah beliau menerima anugerah tersebut? Tadi kalau ikut memang ada dibacakan. Ya, tapi soalan ni memang agak sukar. Tetapi kalau ada telefon pintar di tangan masing-masing, boleh je dicari. Okey. Soalan pertama, saya mudahlah. Saya ringkaskan sebab saya moderator. Soalan dia, Samad Said merupakan Sastrawan Negara yang keberapa? Kita ada 14 orang Sastrawan Negara, tapi Samad Said sastrawan keberapa? Okey? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Wan Mukri Zafran. Pak Samad telah terima Anugerah Sastera Negara. Sastera Negara yang keempat. Yang keempat. Okey, tepat. Tapi sebelum tu, sebelum bagi hadiah, tunggu, berdiri sini. Sastrawan Negara yang ketiga siapa? Terciduk. Sebelum tu kalau tidak dia tak dapat buku, dia dapat beg je. Boleh agak? Okay, tak apalah. Okey, saya persilakan adik. Boleh ke depan? Silakan bapak untuk menyampaikan. Okey. Okey, soalan yang ketiga ya, seterusnya. Nyatakan 3 buah karya Sastrawan Negara A. Samad Said. 3 buah. Okey, siapa cepat dia dapat. 3 buah saja. Okey. Okey. Adik yang okey. 3 buah saja. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad. Assalamualaikum. Karya Lantai Tipingki, Salina, Langit Petang. Lantai Tipingki, Salina, Langit Petang. dan juga Langit Petang. Saya nak tanya sebelum bagi tu. Soalan tu tepatlah jawapannya. Langit Petang adalah sebuah novel. Okey. Yang kedua tadi? Langit Petang adalah sebuah novel. Betul? Betul ya? Yang kedua tadi apa? Salina. Salina sebuah novel. Lantai Tipingki? Cerpen. Drama. Drama pentas. Setuju? Betul kan? Okey, memang betul. Tetapi ada satu yang menarik. Ada satu soal lagi saya nak tanya. Okey. Apa maksud lantai Tipingki? Apakah maksud perkataan T itu? T. Lantai Tipingki. Mungkin pernah baca. Kan? Mungkin tak pernah baca. Apakah maksud perkataan T itu? Tonggek. Okey, soalan tu saya
tak akan bagi jawapannya. Itu bukan boleh Datuk sendiri akan menjawabnya. Tapi soalan jawapan tadi betul. Okey, dipersilakan. Okey. Saya tak mensahihkan jawapan yang tonggek tadi ya. Okey. Okey. Datuk, silakan. Okey, terima kasih. Ada satu lagi soalan yang keempat, tapi bukan soalan keempat, tapi merupakan permintaan. Ya, Urus Tiam dengan sukacitanya memohon adik-adik untuk mendeklamasikan sebuah sajak A. Samad Said. Siapa yang suka rela? Ya. Di hadapan saya ni ada ini dia sebutkan yang tadi. Karya lengkap Pak Samad yang disusun oleh Dharma Wijaya. Okay? Boleh baca dalam sajak ni. Ataupun ada lagi sebuah kumpulan sajak yang dibawa juga bersama dengan saya. A. Samad Said, Belada Hilang Peta. Okay? Nak panja, siapa yang sudi membaca? Ya? Saya bagi yang paling pendek sekali. Tajuk sajaknya Menambak Rakit. Okey, dipersilakan. Okey. Okey, kalau boleh baca sini depan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, nama saya Mio Syifan Mio Syah Azizi. Saya akan mendeklamasikan sajak bertajuk Menambat Rakit. Sesudah demikian lama dicintai, sukarlah dilupakan inti pengalaman, kepedihan, akar kerinduan, keresahan. Memang begitu banyak diperlukan kekuatan. Kepangkalan batin rakit ditambatkan. Bara kenangan dikuatkan. Akhirnya tak terduga kekuatan membuat sendiri dan disedari semua takkan sampai ke dasar inti. Tiada lagilah bezanya sama ada hilangnya kemudian atau tenggelamnya sekarang. Tiada juga bezanya jika langsung ia tak datang atau tiba-tiba terkorban. Kepiluan yang berlanjut akhirnya ditenterami. Keyakinan betapa dielak pun. Takdir tetap terbuka pintunya. Bertanya, manusia, engkau ini sebenar-benarnya siapa? Silakan. Sambil-sambil itu kita dengarkan. Okay. Menambat itu rakit. Dia tak boleh naik rakit. Terima kasih. Saya kongsi sikit lagu ya, sambil-sambil tu. Ini lagu ni telah puisi telah dilakukan oleh Ahmad Ramli. Boleh dengar lagu ni di YouTube. Sambil tu ya, boleh? Sebelum nanti saya akan bagi Bapa untuk menjawab soalan tentang lantai pintu tadi. Sebelum kita akhirkan program kita. Saya dengar sedikit saja ya, bukan keseluruhannya.
lama dicintai, sukarlah dilupakan. Inti pengalaman kepedihan akan kerinduan keresahan. Memang begitu banyak diperlukan kekuatan. Okey, terima kasih. Terusnya adik-adik boleh dengar sendiri di YouTube dengan tajuk yang sama, Menambah Rakit. Tak, bagi saya puisi Menambah Rakit ini merupakan salah satu karya bapa yang sangat kuat. Falsafahnya saja, selain daripada salah satu puisi juga yang sangat kuat, iaitu apa, lupa dah saya, Tetamu Senja yang dilagukan oleh Kopratasa. Okey, soalan seterusnya untuk kita menjawabkan kemusykilan, baik kita tanya sendiri kepada pengarangnya sendiri tentang proses kreatif lantai Tipingki. Bagi saya, watak-watak yang diciptakan dalam karya-karya Pak Samad ini merupakan soalan terakhir daripada saya, dan juga merupakan yang terakhir untuk program Kedai Kopi Sastrawan Negara. Kenapakah dalam kebanyakan novel-novel bapa, termasuk juga skrip drama, watak-watak perempuan itu lebih mendominasi dan lebih menjadi tumpuan kepada kepengarangan bapa? Salah satunya dalam novel Lantai Tipingki. Dan Pinky sendiri juga merupakan salah seorang perempuan yang punya latar belakang yang mencabar dalam kehidupan sebagai seorang manusia. Saya ingin menjawab dengan mengambil realitas tahun 50-an. Tahun 50-an selepas Perang Dunia yang Kedua, hidup khusus di Singapura tempat saya tinggal itu amat susah. Orang-orang yang hidup itu rata-ratanya orang bangsawan. Bangsawan di sini artinya berlakon dalam drama itu bangsawan. Di waktu itu kecantikan wanita tidak tertumpu kepada wajah. Wajah tidak memainkan role yang penting, tapi punggung. T itu adalah tonggek. Kalau punggungnya tonggek artinya modalnya besar lah. Jadi kalau orang pergi di New World, di pentas joget, kita lihat wanita rata-ratanya tonggek. Sebab dia beli itu kain, dia sambung di belakang tuh beberapa itu kain supaya punggungnya nampak tonggek. Jadi orang suka menari itu kongga. Anda tahu kan, kalau kongga Anda dapat can memegang punggung. Jadi bila kata round ke 37, kongga penuh atas dan soal itu semua orang mau memegang punggung wanita. Okey, terima kasih di atas penjelasan tersebut. Bagi saya pengkongsian menarik, salah satu sesi kita kepengerangan. Tetapi walaupun ada lucunya, ada jenakanya, okay, dan juga ada unsur-unsur yang mungkin saya sebut unsur-unsur weaknya, tetapi apa yang dapat kita pelajari pada pagi ini dengan bersama salah tokoh sastrawan negara kita yang telah melalui dari zaman sebelum merdeka lagi, dan kemudian beliau melalui zaman kita mengisi kemerdekaan ataupun pembangunan negara, dan selepas itu kita lalui zaman-zaman reformasi, hubungan politik yang sangat genting, iaitu di antara kedua-dua tokoh kita yang kita masih lagi berjuang, iaitu Tun Mahathir dan juga Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan sampai sekarang
Pak Samad terus bersama-sama dengan zaman-zaman yang makin mencabarnya juga, dan beliau terus merakam detik-detik yang penting dalam pembangunan dan juga sejarah negara kita dalam bentuk karya sastra. Bagi saya, karya sastra menjadi salah satu medan yang penting untuk menjadi alat perakam kepada pembangunan negara kita. Ini ingin saya kongsikan bersama-sama sebab saya baru saja balik dari Batu Pahat pada hari Ahad yang lepas. Salah satu perkongsian yang telah mereka acara di sana iaitu tentang bedah buku Parlimen Saleh Selempang Merah. Mungkin pernah dengar ya? Salah seorang pejuang tanah air juga yang menentang komunis. Tetapi apa yang menariknya, dalam seminar di Batu Pahat tu, dalam program di Batu Pahat, Parlimen Saleh adalah merupakan anak jati muar. Ya, tapi mereka dibesarkan di Batu Pahat. Apabila program itu dijalankan di Batu Pahat, ramai keturunannya, keluarga dia daripada keluarga dia dan juga sahabat-sahabatnya, anak-anak bersahabat-sahabatnya melihat Parlimen Saleh daripada berbagai sisi. Kan? Tetapi apabila Zahra Nawawi, salah seorang juga pengarang kita, merakamkan Parlimen Saleh dalam bentuk novel, tidak dalam buku sejarah tetapi dalam bentuk novel, watak Parlimen Saleh yang memang watak hidup, satu watak legenda bukan mitos seperti hantua, memang wujud dalam menentang komunis, menjadi salah satu tokoh yang besar dan menimbulkan berbagai-bagai tafsiran kepada masyarakat. Apa yang ingin saya nyatakan di sini, bagaimana karya sastra itu penting. Ya, dia saja bukan saja untuk kita bercerita, untuk kita berjenaka seperti Lantai Tipingki sini tadi kan, ataupun kita rasa ada sesuatu unsur yang mungkin mendatangkan gairah. Tetapi karya sastra lebih daripada itu. Seperti yang saya dapat pelajari juga daripada karya Pak Samad. Kalau adik nak tahu, saya mula mengenali Pak Samad bukan melalui karyanya. Saya mengenali Pak Samad melalui gagapnya. Apabila saya membaca satu etika dalam Dewan Siswa yang Pak Samad pernah ceritakan bagaimana Pak Samad adalah seorang yang gagap dalam Dewan Siswa. Apabila saya membaca etika itu, saya ingin mengenali siapakah Samad Said. Kerana dia seorang yang gagap. Tetapi pada waktu itu beliau telah menjadi sastrawan negara dan saya pada waktu itu anak kampung yang suka pergi ke pusat sumber. Ya? Dan karya pertama yang saya jumpa bukan Salina. Karya yang pertama saya jumpa sewaktu tu saya di tingkatan 3 sedang ingin mengambil peperiksaan SRP. Saya tepikan peperiksaan saya jumpa karya pertama saya Samad Said, iaitu Hujan Pagi. Ya. Novel ini hampir 2 minggu saya ingat. Saya membacanya dan saya jatuh cinta pada sastra. Bermula dengan tuan-tuan cakap, dengan Hujan Pagi ni saya mula jatuh cinta dengan sastra. Pertama, novel ini menyebabkan saya rasa sastra itu ada sesuatu yang sangat tinggi. Dan sampai saya ke universiti, saya berguru, salah seorang guru saya adalah Osman Putih yang membawa saya dalam dunia sastra. Pensyarah saya Dr. Osman Putih. Saya bertanya soalan pada dia sewaktu dalam kelas. Saya antara pelajar yang banyak bertanya apabila dalam kuliah. Saya akan bertanya tentang Hujan Pagi. Watak-wataknya memang menjadi mainan saya. Lokman, Gajis, Lajis, Lokman dalam dunia halusinasi. Dan Osman Putih tidak dapat menjawabnya. Dan dia terus terang dia cakap dengan saya, Saiful, saya sebenarnya tidak pernah habis membaca Hujan Pagi. Dan dia terus terang pada saya, bagaimana awak boleh habis membaca Hujan Pagi? Kerana novel ini antara bagi saya masterpiece karya Samad Said yang sangat mencabar pembaca. Dan rata-rata saya rasa ramai penulis ataupun pembaca tidak dapat menghabiskannya. Sebab tekniknya sangat luar biasa. Ya, itulah bagaimana saya secara peribadi mengenali Pak Samad. Ya. Selain itu, kenapa saya membaca etika gagap tu, kerana saya asalnya juga seorang yang gagap. Ya, masih sampai sekarang juga saya masih menggagap juga. Tetapi itulah bagi saya karya sastra itu, seperti kata Pak Samad juga,
Yang lagi mensahihkannya, karya sastra itu bukan hanya sebagai alat hiburan, tetapi alat untuk kita melihat, menyelak sebuah langsir untuk kita melihat dunia dengan lebih luas lagi. Ya, karya sastra ini seperti kita menaiki kereta api ataupun bas ataupun kita naik kapal terbang. Apabila kita duduk di sebelah tingkap, kita akan melihat satu pemandangan yang lain yang tidak pernah kita lihat. Oleh itu, seperti itulah kita membaca karya sastra. Ya, apabila kita membaca sebuah karya sastra, kita akan menemui satu perkara yang baru yang tidak kita lalui. Okey? Oleh itu sebagai rumusan kita pada pagi ini. Tapi saya bagi peluang pada bapa, jika bapa ada sepatah dua kata untuk bapa tinggalkan titipkan pesan kepada anak-anak muda kita yang akan mewarisi kepimpinan tanah air kita. Bismillahirrahmanirrahim. Mengingatkan bahwasanya sebuah hasil cipta biasanya adalah intipati, pemikiran, pengalaman, perenungan seorang itu sastrawan. Jadi kita boleh baca sebuah buku, tapi kita boleh memancing sebanyak-banyaknya, bergantung kepada sejauh mana kita itu cekal, berazam. Sebab hasil sastra saya pikir dia memberikan dunia yang mungkin. Kita boleh menonton film apa saja dan film itu sangat payah untuk berkesan sebab dalam novel dia meninggalkan banyak pertanyaan yang kita tidak mampu untuk menjawab, menjadikan kita selalu sering untuk terus menyelam. Jadi saya pikir dalam hasil-hasil cipta saya itu antaranya secara sedar dan tidak sedar ingin itu saya tanam. Dan alhamdulillah hari ini saya lihat anak-anak yang berinteraksi memang memahami soal itu dan tidak sia-sialah saya melalui hari petang dengan menulis Hujan Pagi. Terima kasih. Saya selaku moderator pada pagi ini, Saiful Aizan Yahya, ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak Urustia dan juga kepada adik-adik semua, termasuk yang terutamanya guru-guru yang dapat membawa adik-adik jauh dari utara ke Kuala Lumpur, ke Dewan Bahasa dan Pustaka. Mungkin selepas ini ada tempat-tempat untuk dilewati. Oleh itu saya sebagai moderator ingin memohon maaf dan ingin memulangkan kembali majlis ini kepada pihak Urustia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Sebelum itu mari kita beri tepukan yang hangat kepada sasaran negara kita, Datuk Seri Dr. A. Samad Said. Sekian, terima kasih. Sebelum tu, okey. Saya lihat tadi masih ada lagi CD. Ini merupakan terbitan Dewan Bahasa Pustaka. Dewan Bahasa Pustaka sekitar 2015 yang lalu telah mengusahakan penerbitan berbentuk DVD, ya, iaitu tokoh-tokoh sasaran negara kita. Salah satunya adalah A. Samad Said. Jika kita ingin mengenali lagi beliau, boleh dapatkan DVD ini yang masih lagi saya rasa ada lagi dijual. Terima kasih. Okey, terima kasih diucapkan kepada Sasaran Negara A. Samad Said dan juga moderator kita Encik Saifulizan Bihaya. Seterusnya kita ada penyampaian cermata daripada pihak Dewan Bahasa dan Pustaka, iaitu daripada Encik Gani selaku Wakil Pengarah Jabatan Pengembangan Bahasa dan Sastra kepada SN A. Samad Said. Okey, dan seterusnya kita kepada College Kuala Kangsar.
Okey, kita bersama ada penyampaian cermata daripada pihak Pak Samad. Okey, untuk